वहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। ओम नमः पाणिनि कात्यायन पतंजलिभ्यः शब्द विद्या संप्रदाय कर्तृभ्यो वंश ऋषिभ्यो महद्भ्यो मुनिभ्यो गुरुभ्यो नमस्कारः। क्षन्तव्यः। तत्र वयं 20-तमी कक्षायां प्रविशामः। अद्य एतावत्पर्यन्तम् 38 श्लोकाः पठिताः। श्लोकशतात् 38 श्लोकाः पठिताः अस्माभिः। 38 श्लोकैः सह नैके सम्बद्धाः श्लोकाः कति पठिताः अहं न इदानीं स्मरामि, परन्तु बहवः सम्बद्धश्लोकाः अपि एतैः 38 श्लोकैः अस्माभिः पठिताः सन्ति। अत्र भवन्तः जानन्ति विदुरस्य उपदेशः धृतराष्ट्राय भ्रात्रे ज्येष्ठभ्रात्रे धृतराष्ट्राय इदं पुस्तकम् अथवा इयं नीतिः बोध्यते, विदुरनीतिः। अतः विदुरस्य नीतिः विदुरनीतिः इति तस्मात् विदुरनीति महाग्रन्थात् 100 श्लोकाः स्वीकृत्य श्लोकाः तत्र सन्ति। शतकमिति वयं कथयामः, पुस्तके एवमस्ति। अग्रे सरन् 39तमः श्लोकः कीर्तिमान् महीयते लोके इति। तत्र सम्बद्धौ श्लोकौ एकः श्लोकः तत्र शेषः अस्ति, एकः श्लोकपादः अपि तत्र शेषः अस्ति। श्लोकः एकः शेषः, श्लोकपादश्च एकः शेषः अस्ति। वयं तौ कृत्वा अग्रे सरामः। भवान् पठतु। गुणेष्वेव इति। गुणेष्वेव हि कर्तव्यः प्रयत्नः पुरुषैः सदा। गुणयुक्तो दरिद्रोऽपि नेश्वरैरगुणैः समः। अत्र मृच्छकटिकम् इति एकं महानाटकं वर्तते। मृच्छकटिकम् इति एकं नाटकमस्ति, बृहत् नाटकं। तत्र एतद् नाटकं महाकविना शूद्रकेन विरचितं। शूद्रकः इति कश्चन कविः, लेखकस्य नामधेयं शूद्रक इति, परन्तु सः न शूद्रः, सः राजा आसीत् इति कथयन्ति जनाः। विद्वांसः एवं कथयन्ति। तस्मिन् नाटके मृच्छकटिके मृत्युशकटं मृदः शकटम् इति मृच्छकटिकं। तत्र वसन्तसेनायाः कथा एवमेव तत्र प्रथिता कथा वर्तते। वसन्तसेना चारुदत्त इति। चारुदत्त इति कश्चन तत्र नायकः, नायिका वसन्तसेना इति गणिका वर्तते, वेश्या। तयोः प्रेम सम्बन्धि नाटकम् एतद् मृत्शकटं मृच्छकटिकम् इति। तस्मात् नाटकात् अयं श्लोकः स्वीकृतः। गुणेषु एव सन्धिं तत्र विच्छेदयामः। हि कर्तव्यः, गुणेषु एव हि कर्तव्यः प्रयत्नः। गुणेषु एव प्रयत्नः कर्तव्यः पुरुषैः सदा। पुरुषैः सदा गुणेषु एव प्रयत्नः कर्तव्यः इति सरलार्थः। एकेन सन्धिना गुणेषु एव इति यणादिशसन्धि। किं कर्तव्यः? प्रयत्नः कर्तव्यः। कैः कर्तव्यः? पुरुषैः। कदा? सदा। कदा नाम सदा। सदा नित्यं पुरुषैः गुणेषु एव प्रयत्नः कर्तव्यः। गुणयुक्तः दरिद्रः अपि, दरिद्रः पुरुषः अपि गुणयुक्तः, गुणैः युक्तः सन् न ईश्वरैः अगुणैः दरिद्रोऽपि, गुणयुक्तो दरिद्रोऽपि न ईश्वरैः अगुणैः समः। नेश्वरैः न ईश्वरैः अगुणैः समः।
ईश्वर नाम धनिकाः, ईश्वरः नाम धनिकाः। अत्र दरिद्रः धनिकः ईश्वरः इति तत्र कांट्रास्ट वर्तते। न ईश्वरैः अगुणैः, अगुणैः ईश्वरैः दरिद्रः गुणयुक्तः न समः। दरिद्रः पुरुषः अपि धनिकैः अगुणैः धनिकैः समः न भवति। Even a poor man will not be equal to the rich without qualities. That poor man who is with good qualities. गुणयुक्तः, गुणयुक्तः दरिद्रः अपि धनिकैः गुणरहितैः समः न भवति, भिन्नः भवति इति। लोके तत्र समानं लभते। दरिद्रः अपि गुणयुक्तः यदि भवति लोके समानं भवति, परन्तु धनिकाः सन्ति चेत् निर्गुणाः तत्र गुणरहिताः धनिकाः यदि सन्ति ते धनिकाः एतेन दरिद्रेण समः न भवन्ति इति लोके। तत्र सम्मानस्य कारणं किं? न धनं, न धनं, गुणः इति। गुणाः एव इतः पूर्वं पठितं न, गुणाः एव पूजास्थानं न तु गुणिषु इति, न तु लिंगं न वयः इति श्लोकः पठितः अस्माभिः। गुणाः पूजास्थानं गुणिषु न च लिंगं न वयः। तत्र लिंगं न कारणं भवति, वयः न कारणं भवति, केवलं गुणाः एव पूजास्थानं भवन्ति गुणिषु। यद्यपि अत्र अस्मिन् श्लोके दरिद्रः सन्नपि पुरुषः यदि गुणयुक्तः अस्ति चेत् ईश्वरैः अगुणैः, अगुणैः ईश्वरैः धनिकैः न समः भवति। पूर्वार्धं गुणेषु, अतः देयरफॉर पुरुषः पुरुषैः सर्वैः पुरुषैः किं कर्तव्यः? गुणेषु यत्नः प्रयत्नः कर्तव्यः। मेन शुड ट्राई टू गेट virtues. All men should try to imbibe virtues, because virtues are only respected. गुणैरेव गौरवम् इति एकं वाक्यमस्ति। गुणैः एव गौरवम्। Respect comes only through qualities, not otherwise. गुणैरेव गौरवम् तदेव तत्र अत्र अयमेव सारः। गुणेषु एव पुरुषैः सदा गुणेषु एव प्रयत्नः कर्तव्यः। गुणयुक्तः गुणैः युक्तः दरिद्रः अपि न ईश्वरैः धनिकैः अगुणैः, न अगुणैः गुणरहितैः धनिकैः ईश्वरैः न समः भवति। So even though a good poor man is not equal to rich men without any qualities. Is it okay? So therefore men should try to get good qualities. A poor man with good qualities can never be equal to rich people without any qualities in them. So sandhis are this. Second line is daridraha plus api. Guna yuktaha. Daridraha plus api. Na ishwaraihi. Visarga. Na plus ishwara becomes neshwara. Na ishwaraihi. Agunaihi. Agunaihi is an adjective for ishwaraihi. Dhanikaihi. Agunaihi gunarahitaihi dhanikaihi gunasahitaha gunayuktaha daridraha api na samaha bhavati. Samaha nama tulyah. Slokam ekam padam tatra. Guno bhushayate rupam Shilam bhushayate kulam. Chanakya nitihi gunaha bhushayate rupam Shilam bhushayate kulam. So guna yadi gunaha asti chet kim bhushayati gunaha rupam bhushayati. Tadeva kathayati na mahan asmakam mahakavihi bhartruhari vidyānāma narasya rūpam adhikam. Prarambe asya kakshāyāha prarambe vayam ayam slokam patāmaha sma. Vidyānāma narasya rūpam adhikam. Bhartruhari kathayati उद्घोषयति पुरुषस्य अधिकं रूपं वर्तते विद्या. विद्या अधिकं भूषयति पुरुषं.
यदि कश्चन पुरुषः काचित् स्त्री रूपरहिता भवति चेत् तस्य वा तस्या वा रूपं वर्धयति विद्या। पुरुषस्य वा स्त्रिया वा रूपं सौन्दर्यं वर्धयति का विद्या। अतः विद्या नाम नरस्य स्त्रिया वा अधिकं रूपम्। यदि रूपहीनः पुरुषः अपि रूपवान् इव भाति विद्या सहितः पुरुषः। अतः अयमेव तत्र अर्थः। गुणः विद्यातः गुणः आगच्छति। विद्याकारणात् विद्यातः गुणाः आगच्छन्ति, आगच्छेयुः। यदि विद्या गुणान् न उत्पादयति सा विद्या वृथा विद्या भवति। यदि विद्या न गुणान् तत्र उत्पादयति तर्हि सा विद्या वृथा भवति। सा विद्या या मुक्तये इति काचित् सूक्तिः वर्तते। यदि विद्यातः मुक्तिं न लभामहे सा विद्या केवल वृथा इति। तो गुणः भूषयते रूपम्। यदि पुरुषः रूपवान् अस्ति अधिकं रूपं भवति तत्र। यदि रूपहीनः अस्ति चेत् रूपवान् भवति। शीलं किं करोति एवमेव कुलं भूषयति। पुरुषस्य वा स्त्रिया वा कुलं यस्मिन् कुले स जातः भवति तत् कुलं भूषयति, अलङ्करोति। कुलम् अलङ्करोति शीलं। रूपं गुणेन भूष्यति। रूपं गुणेन भूष्यति। कुलं केन भूष्यते? कुलं शीलेन भूष्यति। So a family is decorated by character. Beauty is enhanced by having good qualities, virtues. So evam sambandho shlokaः समाप्ताः। नवत्युत्तरत्रिंशत्तमः श्लोकः कीर्तिमान् महीयते इति शीर्षमस्ति। श्लोकं पठतु। यावत् कीर्तिर्मनुष्यस्य पुण्यालोके प्रगीयते तावत् सपुरुष व्याघ्र स्वर्गलोके महीयते। पदच्छेदं यावत् कीर्तिः मनुष्यस्य पुण्यालोके प्रगीयते तावत् सपुरुष व्याघ्र स्वर्गलोके महीयते। पुरुष हे पुरुष व्याघ्र। अत्र संबोधन पदस्य अभावे अपि तत्र अस्ति इति वयं मन्यामहे। हे इति तत्र अस्ति अध्याहार। हे पुरुष व्याघ्र। यावत् मनुष्यस्य पुण्या कीर्तिः लोके प्रगीयते तावत् सः स्वर्गलोके महीयते इति एकस्मिन् वाक्ये एव तत्र समस्तः श्लोकः आगतः। हे पुरुष व्याघ्र धृतराष्ट्र पुरुषेषु व्याघ्र इव। यावत् कालं मनुष्यस्य पुण्या कीर्तिः लोके अस्मिन् लोके प्रगीयते स्तुत्यते तावत् कालपर्यन्तं सः मनुष्यः सर्वलोके महीयते। यस्य कीर्तिः अत्र गीयते प्रगीयते प्रकृष्टेन गीयते यावत् कालम् अत्र अस्मिन् लोके गीयते तावत् कालं परत्र स्वर्गलोके अपि महीयते इति सरलार्थः। महीयते नाम पूज्यते। मह पूजायां महीयते नाम पूज्यते। प्रगीयते इज लॉर्डेड वर्शिप्ड। स्तुत्यते प्रगीयते नाम स्तुत्यते। सो भावार्थं पश्यामः। लोके यावत् कश्चित् पुरुषस्य यशः कीर्त्यते तावत् सः स्वर्गे पूज्यते। लोके अस्मिन् लोके यावत् कस्यचित् पुरुषस्य ऑफ एनी पर्सन यशः कीर्तिः कीर्त्यते। यशः वा कीर्तिः वा कीर्त्यते। कीर्त्यते नाम इज praised. As long as a person's fame is praised in this world, tavat sa swarge pujyate. So long he will be worshipped in the heaven. Swajivana kale satkaryam. So what is the essence of the poem is, loke in the world, in this world, swajivana kale,
in one's own lifetime, Swajeevana Kale, in one's own lifetime, Satkaryam Krutva, having done good work, meritorious work during one's lifetime, Kirtiman, a person who has achieved who became famous, Kirtiman, Bhavet, one should be Kirtiman, famous, by doing good things while living in this world. Naraha iti sara, that is the essence. So while living only we should make our kirti, so that we will not only be praised here, we will be also praised in the heaven, in the other world. So grammatical anything here? So as you said, pragiyate, giyate, that is passive voice, Srinivas. गायति इति क्रियापदम् अस्ति न, तस्य कर्मणि प्रयोगे गीयते, प्रगीयते, प्रकृष्टेन गीयते इति। किं गीयते तत्र? कीर्तिः, कीर्तिः प्रगीयते। एवमेव कीर्तिः महीयते, पूज्यते इति। पूज्यते, कीर्त्यते, महीयते इति। एकः एव सम्बद्धः, सम्बद्धः श्लोकौ इति तत्र सर्वत्र मुद्रितः एवम् अस्ति। सम्बद्धौ श्लोकौ सम्बद्धौ, यद्यपि तत्र एकः एव श्लोकः भवति, तथापि सम्बद्धौ श्लोकौ इति तत्र मुद्रितः एवं न। यदि त्रयः श्लोकाः भवन्ति, चत्वारः श्लोकाः भवन्ति चेदपि सम्बद्धौ इति द्विवचनप्रयोगः एव दृश्यते। अत्र एकवचनप्रयोगः भवेत्। वस्तुतः सम्बद्धः श्लोकः इति भवितव्यः अत्र। It should be singular, but printers and bookmaking is a big. Yes, you can read now. Yasmin जीवन्ति बहवः सोत्रः जीवतु काकाः किं न कुर्वन्ति चञ्च्वाः स्वोदरपूरणम् इति अयं श्लोकः सुभाषित रत्न भाण्डागारः इति वर्तते। कश्चन ग्रन्थः, महान् ग्रन्थः, भाण्डागार। तस्मात् भाण्डागारात्, सुभाषितरत्नभाण्डागारात् अयं श्लोकः स्वीकृतः। सम्बद्धः श्लोकः वर्तते। यस्मिन् जीवति नाम यस्मिन् पुरुषे जीवति, सति सप्तमी प्रयोगः। यस्मिन् पुरुषे जीवति, जीवन्ति बहवः जनाः। Try to understand. Yasmin purushe jivati, while a man is living, jivanti bahavaha, and when many people live, when a man is living, because of his living, many people are also making their living. Yasmin jivati means when a man is living, allowing several people to live. Live and let live. We have a saying, live and live. Sarve jana sukhino bhavantu, sarve santu niramaya, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschit dukkha bhak bhavet iti asmakam prarthana vartate. Sarve sukhinah santu, sarve bhadrani pashyantu, sarve niramayaah bhavantu iti, swastaah bhavantu iti prarthana. Evameva तादृशः एकः महान् पुरुषः भवति लोके यस्य जीवने यस्मिन् जीवति सति while who is when he is living, a great man when he is living, बहवः जीवन्ति, बहवः इतरे जनाः अपि जीवन्ति। कस्य कारणात्? एतस्य महात्मनः कारणात् बहवः जीवन्ति। सः अत्र जीवतु, सः तादृशः, सः नाम सः, तादृशः एकः, सः एकः, यस्मिन् जीवति बहवः जीवन्ति, सः एकः जीवतु। Let such person alone live, by whose living many can live. Understand? सः अत्र जीवतु, अत्र नाम अस्मिन् लोके जीवतु. Let that one person live in this world. When he is living, many others can live. बहवः जीवन्ति, जीवितुं प्रभवन्ति इति। तत्र यस्मिन् जीवति सति बहवः अन्ये जनाः जीवितुं प्रभवन्ति, समर्थाः भवन्ति।
many other will be able to live because of one person. Saha tadrushah purushah atra asmin loke jivatu अन्ये मृताः भवन्तु इति तत्र अर्थः सरलः भवति. काकाः अन्ये ये वर्तन्ते ये केवलम् आत्मनः कृते जीवन्ति, आत्म विषयान् अधिकृत्य ये जीवन्ति, अन्ये ये परार्थं न जीवन्ति, तादृशाः पुरुषाः काकाः इव भवन्ति. They are compared with here kaka. Kaakaah kim na kurvanti? Don't the crows do? Chanchva with their beak. Swa udara puranam. Don't they fill their stomach? Don't the crows fill their stomach with their beaks? What is the use? Are they useful to the? They just fill up their stomach. So अन्ये जनाः ये वर्तन्ते ये येषां जीवनेन न कोऽपि न केषामपि किमपि कोऽपि लाभः न भवति, तादृश पुरुषाः सर्वेपि काकाः इव स्व उदरपूरणे एव मग्नाः भवन्ति, परन्तु अन्येषां कृते किमपि न कुर्वन्ति, कल्याणं न कुर्वन्ति इति तत्र अर्थः सरलः. So it's very simple. He only lives who live for others. Vivekananda also says, he only lives who lives for others. That is the sense here brought about. Yasmin jivati, yasmin purushe, saptami, yasmin purushe jivati, jivanti bahavaha anye purushaha, saha ekaha eva jivatu, अन्ये काकाः इव भवन्ति. केवलम् उदरपूरणे निमग्नाः पुरुषाः काकाः इव. किं न काकाः उदरपूरणं न कुर्वन्ति? चञ्चुवा ते कुर्वन्ति, अन्येपि कुर्वन्ति इति. So that is very simple. We move on to the 40तमं श्लोकं पश्यामः. चञ्चलानि इन्द्रियाणि. Very serious topic is coming. Philosophical. You can read that. चलानि हीमानि षडिन्द्रियाणि तेषां यद् यद् वर्धते यत्र यत्र ततस्ततः स्रवते बुद्धिरस्य छिद्रोदकुम्भादिव नित्यमम्भः. पुनर्पठामः. चलानि हीमानि, चलानि हीमानि हि इमानि. इदं शब्द इमे इमानि, चलानि हि इमानि. संधि पदच्छेदं करोतु. चलानि नो पदच्छेदं पठतु. चलानि हि कः संधि? अत्र संधिः सवर्णदीर्घ. हि इमानि, इ इति. पूर्वत्र परत्र इकारः वर्तते. So ikara, when both way comes, it is becomes ikara. Therefore himani it is. Giri plus indraha, girindraha vat. Imani षट् इन्द्रियाणि तेषां यत् यत् वर्धते यत्र यत्र ततः ततः स्रवते बुद्धिः अस्य छिद्र उद कुम्भात् इव नित्यम् अम्भः. Onwards. Yeah, Imani षट् इन्द्रियाणि हि चलानि. So we will go slowly, one sentence. Imani etani. Etani, idam shabda, makaranta. Etat shabda, if you take etani. Etani indriyani. Indriya shabda, napumsakala lingam. Linga vartate kalu. Indriyam, indriye, indriyani. Vanam vane, vanani vat. Imani, etani indriyani. Hi chalani. This is the nature of the indriyas. Senses. Indriya means senses. इंद्रियानि इमानि अस्माकं यानि यानि इंद्रियानि वर्तन्ते पंचेन्द्रियानि कर्मेन्द्रियानि तानि सर्वाण्यपि चलानि एव चञ्चलानि. इंद्रियाणां कीदृशी प्रकृतिः? चञ्चल प्रकृतिः. चञ्चलत्वं सहजम् इंद्रिय विषये. नेक्स्ट. तेषाम् इंद्रियाणाम् of those senses yad whatever yatra yatra wherever of those senses
whatever, wherever vardate grows or thrives, vardate or thrives, grows, tataha tataha, from that, wherever it gets thriving, from that place, tataha tataha, from that very place, asya purushasya buddhihi vivekaha chidra udakumbhat, chidra udaka jalakumbhat, chidra jalakumbhat ambaha jalam iva sravati, nityam sravati. So a beautiful comparison is given, like if you have a pot full of water, a small hole, puncture, and all the water gets leaking from that. Similarly, if one indriya is attached to one object, sensory object, deeply attached, then the fall starts, the leakage starts from there. Leakage of the water, leakage of your power gets away. So Sanskritam, Bhavarth. Shat indriyani chakshuhu Karnaha nasika jikhva tvak manaha cha. Chanchalani vishayehi Chanchalani. Shadindriyani chanchalani. Na kevalam Indriyani chanchalani eva. Indriyani katham chanchalani bhavanti yataha manaha chanchalam asti. Tatra bahava shlokaha santi Gitayam Upanishadsu Indriyani Kathopanishad vartate na Indriyani ahayanyahu dattah syat atra asti अन्यः श्लोकः गीतायाम् एकः श्लोकः वर्तते शरीरं मनसस्तु परा बुद्धि शरीर न स्मर्यते इदानीं अहं वदामि सो इन्द्रियाणि एतानि एते षड् इन्द्रियाणि चञ्चलानि ओके विषयैः आकृष्टानि जायन्ते इन्द्रियाणि सर्वाण्यपि पंच वा षड् वा मनसा सह षड् इति अत्र उक्तम् एतानि इन्द्रियाणि विषयैः आकृष्टानि भवन्ति विषयं दृष्ट्वा यदि अस्माकं नयने कञ्चित् महान्तं किञ्चित् महत् रूपं पश्यामः चिन्तयन्तु किञ्चित् महत् रूपं पश्यामः चेत् मम नेत्रे तत्र आकृष्टे भवतः यदि कञ्चित् महान्तं शब्दं शृणोमि चेत् अहं मम श्रवण इन्द्रियद्वयं तत्र आसक्तं भवति मम कर्णौ तत्र आसक्तौ भवतः यदि काचित् महती तत्र रुचिः भवति तत्र जिह्वा विषये किमपि तत्र अन्नं वा शाकं वा किमपि तत्र यदि कल्पितमस्ति तर्हि तत्र जिह्वायाः आसक्तिः तत्र भवति एवमेव घ्राणेन्द्रियस्य यदि महान् सुगन्धः यदि तत्र वर्तते चेत् नासिका तत्र आकृष्टा भवति सो एवं विषयेषु इन्द्रियाणि लग्नानि भवन्ति सक्तानि भवन्ति विषयेषु तत् यत् इदानीं पठतु इन्द्रियं विषये भवति यत् यस्मिन् इन्द्रियं इन्द्रियं यस्मिन् विषये इन्द्रियम् अनुरक्तं भवति तदा बुद्धिः यथा छिद्रघटात् जलं स्रवति तथा क्षीणा जायते ततः फ्रॉम दैट वेरी पॉइंट बुद्धिः विवेकः यथा छिद्रघटात् फ्रॉम अ पॉट विथ होल जलं स्रवति यथा छिद्रघटात् जलं स्रवति just like a common this thing if there is a hole water slips down flows down tata similarly kshina jayati then the whole water will be emptied
तस्मात् इंद्रिय संयमनम कुरु इति तात्पर्यम्. Now what is the tatparya, what is the essence of this poem? Tasmat indriya samyamanam kuru, control your senses iti tatparyam. Saraha ayam sar. Kaha shlokaha. Indriyani paranyahuhu dehat sharirat indriyani parani ahuhu. More than the indriyas are superior to the body. Indriyebhyaha manaha. Mind is superior to the senses. Manasastu para buddhihi. And what is superior to the mind? The buddhi of a person, intellect, viveka. Buddhestu para saha. So beyond buddhi is the jivatma. So that is the gradation. The gross body is at the lowest level. The physical body, gross body, is under the control of the senses. And senses are under the control of the mind. The mind can be in the control of the intelligence. The intelligence can be under the control of the buddhi, means the person himself. So, beautiful picturization, depiction is given in Kathopanishad. You must have studied that. Indriyani ahyanyahu indriyebhya manaha manasastu para buddhihe buddhish. And then, what is that? I'm not getting. Indriyani hayanyahu. The senses are there called the horses. Manaha pragrahame. Atmanam ratinam vidhi shariram rathamevacha. That is how it begins. It comes from the top. Atmanam rathinam vidhi. Know the rider of this body to be the soul. Atma. The self is the driver. Okay? The passenger, sorry, Rathinam, the owner of the body. The owner of the body, charioteer, not charioteer, the owner who is passenger, is the Atma. Atmanam Rathinam Vidhi. Shariram Rathamevacha. This body is Ratha, the physical body is likened to a chariot. Manaha Pragrahamevacha. If the body is like the body of a chariot, and the person who is seated is the Atma, then there should be other components, like Indriyani Ahayanyahu. The senses are called the horses. Manaha Pragrahamevacha. Body is the chariot. The horses are the Indriyas, 5 Indriyas. And then Manaha, the mind of the person, is the Pragraha, means the reins. The reins through which the driver. So, buddhim tu sarathim vidhi, and the buddhi is the sarathi, the driver. So, driver is not the owner. The owner is sitting inside the vehicle. So, what a beautiful picture is given. There can't be any more perfect picturization than this. So, that is therefore the very nature of this Indriyas is supposed to be chanchala. They are chanchala. That is what Gita says now. Krishna, Arjuna, chanchalam hi manak Krishna, pramathi balavad dhrudam. I think we studied that earlier. It came in Sambandha slokas. Did not come? Chanchalam manaha Krishna. I think it came. I don't. Or it is going to come so many times. Yeah, it is going to come next lesson. It is there. That is why it is not reported. Is it clear now? Yes. Oh, this is the last poem. Tasmat indriya samyamanam kuru iti tatparyam. So English translation is okay, I think. Sambandhaha slokaha. Yes, this is correct. 3 slokas are there. One is Gita, one is 2 from Manusmriti. इंद्रियाणां हि चरतां यन्मनोनु विधीयते तदस्य हरति प्रज्ञां वायुर्नाव निवाम्भसि.
इंद्रियाणाम ही चरताम यत् मनः अनुविधीयति। चरताम यत् मनः अनुविधीयति तत् अस्य पदच्छेदं तत् अस्य हरति प्रज्ञां वायुः नावम् इव अंभसि जले। वायुः अंभसि जले नावं यथा हरति तथा इंद्रियाणि इंद्रियाणां चरताम इंद्रियाणां यत् मनः अनुविधीयते तस्य प्रज्ञां हरति। तस्य यस्य पुरुषस्य इंद्रियाणि चंचलानि भवन्ति तस्य प्रज्ञा ह्रियते इति। तस्य प्रज्ञा ह्रियते। कथं ह्रियते, कथं वा ह्रियते तत्र उपमानं वायुः यथा वायुः नावम् अंबसि हरति तद्वत् प्रज्ञा ह्रियते, प्रज्ञां हरति तत्र मनः इति। So we will see again. Indriyanam hi charatam. This charatam is a visheshana to indriya. Charatam, charat is a shatru pratyanta. Charan, indriya is napumsaka. Charat, charataha, charanti. Charat, charanti. Then charata, charate, charataha. And charataha, charatoho, charatam. Gacchataha, gacchatoho, gacchatam, like marutaha, shashti bahuvachana. Because indriyanam is also shashti bahuvachana. Charatam indriyanam, of the moving senses. So if you put it in English language, of the moving senses. Charatam indriyanam यत् मनः चरताम इंद्रियाणाम विषयेषु यन्मनः अनुविधीयते अनुप्रवर्तति। The mind of the moving senses, when it is anupravartate means when it is stuck in the, when the mind which yields to the moving senses. Mind yields to the moving senses. Though mind is superior to the senses, sometimes senses overtake the mind. Senses don't obey the mind. So, the mind which yields to the roving senses, we can say, charatam, moving senses, carries away his prajna, carries away the prajna. Tasya pragnam harati. Purushasya carries away his knowledge or prajna as the wind carries away a ship in waters. A strong wind can move away the ship in the waters, like that. A person whose indriyas are not in control. So difficult it is. And that is why we have so many examples how great Maharshis could not control their mind. Failed to. And they fell from their positions. Vishwamitra is a perfect example. So, charatam yat manaha charatam indriyanam vishayeshu pravartamananam madhye yadi ekam api indriyam anulakshikritya tad asya purushasya मनः विधीयते। एकमपि यदि एकमपि इंद्रम अनुलक्षीकृत्य मनो विधीयते। If mind is can say, as you say, attached, is yielding to even one of the senses, if mind yields to one of the senses also of the moving senses, then his knowledge prajna fails. Imagine a fellow whose all the five senses are gone, then he will be just gone with the wind. Case will be gone with the wind only. So charatam yat manaha anuvidhiyate. Anuvidhiyate means vashikrutam. Tad asya
Asya means sadhakasya purushasya tat asya sadhakasya prajnam harati vayuhu navam eva ambasi. Mind will follow indriyas. Charana. The mind, if it yields to indriya, this will happen. Mind should not be controlled by the senses. Senses should be controlled by the mind. But sometimes it so happens, the Vishaya being very powerful, Indriya gets attached to it, and as a result it draws the mind also into its fold. So there the role of buddhi is more important. Buddhim tu saratim vidhi should be. See, Indriyas are horses. If the horses are going in different directions, not in the direction you want to go, then what should you do? You should pull the reins. You should pull the reins and control the senses. Or senses should be controlled. So it speaks of a great yogic practice, not ordinarily possible. Yoga is the ultimate remedy for that. That is what Chanchalam hi mana Krishna pramati, that we'll see next. Balavat dhrudam. Pramati, balavat, dhrudam. 3 adjectives are used. It is very, very adamant, very, very chanchala, fickle. Pramati, very, very turbulent. Tasyaham nigraham manye, controlling this mind. I think it is like Vayoriva Sudushkaram. It is as difficult as controlling the wind. Can I control the wind in my fist? No. So he says, and the wonderful answer is given by Yogeshwara Krishna. Asamshayam mahavaho mano durnigraham chalam. Yes, it is impossible to control the mind. O mighty armed Arjuna, abhyasena tu kaunteya vairagyena cha gruhyati. So Krishna, Yogeshwara recommends 2 methods to control the mind. Abhyasa and vairagya. Vairagya. Abhyasena tu kaunteya vairagyena cha gruhyati. Yes, it's impossible, he said, but it can be controlled with the yoga abhyasa and vairagya. Without vairagya, yoga is of no use. Because senses are powerful, senses are very chanchala. Mind is chanchala also. So that's it. When we go to that poem, we'll study that in detail. Now, Manusmriti. Indriyanam prasangena dharmasya sevanena cha papan samyanti samsarana vidvamsu naradhamaha. Manusmriti. Indriyanam prasangena. Prasanga means attachment. Dharmasya asevanena cha. Dharmasya asevanena cha. Indriyanam charatam indriyanam prasangena asaktya dharmasya asevanena, by not following dharma and by getting attached with the indriyas. In consequence of attachment of the objects, the senses, and due to non-performance of one's duties. Dharmasya asevanena, due to non-performance, not performing one's duties. So second it says, papan samyanti. Samsaran avidvanso. Samsaran. Papan samsaran. That is you break. So next line you break it, Srinivas. Papan samyanti. Very simple. Papan samyanti gachanti. Samsaran. So this samsara is the noun. Papa is used as an adjective here. Papan samsaran samyanti adhigachanti avidvamsaha naradhamaha. Nareshu adhamaha naradhamaha. The lowest of the men, naradhamaha, the lowest of the men, they, what does happen to them? They achieve papan samsaran, means the lowest births. Samsara means here birth. When do they get? When, because of being attached to the
senses, objects of senses, and due to not performing, not doing their duties, fools, the lowest of men, Naradamaha, the lowest of men, Naradamaha, Avidvamsa means unlearned fools. Avidvamsa means not learned, unlearned, therefore fools you can say. Avivekina, Avidvamsaha, uneducated fools or unlearned people, the lowest of the men, Avidvamsaha Naradamaha, Papan Samsaran Samyanti Gachanti. They go to the lowest births or sinful births, they get sinful births. Reach the lowest or vilest births, that is Papa. You can say Papani Janmani Samyanti. Papani Janmani Samgachanti Adigachanti. They get, if you use it in Napumsakalinga, Papam Pape Papani Janma Janmani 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 Adigachanti. So they go to the lowest of the births. Those whose minds are always attached and who do not do their dharma properly. So a kind of punishment like given by, so Indriyanam Prasangena Asaktya Dharmasya Asevanena Dharmasya Akaranena Cha Naradamaha Avidvamsaha Naradamaha Janaha Papan Samsaran Nama Papani Janmani Samyanti Adigachanti. They get the vilest, lowest births. Samyanti means Adigachanti. Labhanti iti. Labhanti. Papani Janmani Labhanti iti artha. So one more sloka. Indriyanam tu sarvesham yadyekam ksharatindriyam tenasya ksharati prajna dhrutehe patra divodakam. This is also from Manu Samhita, Manu Smriti, sorry. Indriyanam tu sarvesham yadi ekam ksharati indriyam. Ksharatu, just like we came across one word, Sravati. Ksharatu, flow, slip. Sravati. Ksharatu, flow, slip, that is it. Chavati, slipping. Sravati, you can say. Indriyanam tu sarvesham. Sarvesham indriyanam. Yadi ekam ksharati. Yadi ekam indriyam ksharati. If one sense organ of all the sense organs slips, dips, or flows down. Chutam bhavati. Sarvesham indriyanam yadi ekamapi indriyam chutam bhavati sravati chavate athava chavate ksharati nama chavate, drops down. If one goes down, drops down, what happens? Tena, by that, asya ksharati prajna, asya purushasya prajna ksharati. By that, the prajna, the wisdom, the knowledge of a person also falls, goes down. Nashyati iti, ksharati nama nashyati. Tena, by that, asya purushasya prajna ksharati. Katham ksharati prajna asya purushasya? Drute, like dhruti means a leather bag. Dhruti is called leather bag. Dhrutehe patrat iva udakam. Generally, in olden days, they used to carry, even now also, people who travel long distances, they carry water in leather bags. It is very cool. It becomes cool. Not only in India, I think even in many other countries also, there is a way of storing water in leather bags. Dhruti is leather bag. So the water will be cool there. Dhruti is that. So dhruti is ikaranta pullinga shabda. Dhruti patrat, like he is using patra also, like leather
bag for holding water. Dhrutehe patradiv udakam yatha यदि छिद्रम तत्र वर्तते छिद्रः धृतेः पात्रात् यदि उदकं जलं यथा क्षरति तथैव तद्वतेव अस्य पुरुषस्य प्रज्ञा क्षरति च्यवते प्रज्ञा नष्टा भवति इति. So is it clear? Yes. सर्वेषाम् इन्द्रियाणां यदि एकं क्षरति इन्द्रियं यदि एकम् इन्द्रियं सर्वेषाम् इन्द्रियाणाम् एकम् इन्द्रियं क्षरति च्यवते अथवा क्षीयते तेन कारणेन अस्य नाम पुरुषस्य प्रज्ञा क्षरति प्रज्ञा च्युता भवति. कथं वा इति उक्ते धृतेः पात्रादिव udakam iva. So same ideas are conveyed by. So here a new word is drutihi for you. Drutihi. Drutehe. This is Shashti. Drute. Panchami. Drutehe patrat. Iva udakam jalam. Abhyasaha santi idanim. Srinivas. Ashtamaha abhyasaha. Riktani sthanani purayata. Now you can do this very simply. One, vanaspatera pakvani phalani prachinoti yaha. Prachinoti yaha sat napnoti rasam tebhyo bijam chasya vinashyati. Very simple. Two. न मनुष्ये गुणः कश्चित् राजन् सधनतामृते अनातुरत्वाद् भद्रं ते मृतकल्पा हि रोगिणः. That is over. 2, 3. समृद्धाः गुणतः केचित् भवन्ति धनतः अपरे धनवृद्धान् गुणैर्हीनान् धृतराष्ट्र विसर्जय विवर्जय इति. चतुर्थ श्लोक. यावत् कीर्तिर्मनुष्यस्य पुण्यालोके प्रगीयते तावत् स्वर्गलोके महीयते. पंचम. चलानि हीमानि षडीन्द्रियाणि तेषां यद् यद् वर्धते यत्र यत्र ततस्ततः स्रवते बुद्धिरस्य छिद्रोदकुम्बादिव नित्यमम्बः. छिद्र उदककुम्बात् नित्यम् अम्बः यथा स्रवति तद्वत् तस्य प्रज्ञा स्रवति बुद्धिर्स्रवति. अयम् अंशः तु अत्यन्त सरल अंशः भवति. प्रथमांशः. द्वितीयांशं एकेन पदेन उत्तरं तत्र लेखनीयमस्ति. किं कुर्मः? यस्. प्रथम. यः वनस्पतेः अपक्वानि फलानि प्रचिनोति सः तेभ्यः किं न आपनोति. One who collects the fruits, unripe fruits from the plants, saha, that person, tebhyah, from them, kim na apnoti, what does he not get? Rasam. So one word answer, saha tebhyah rasam na apnoti. Take out kim sthane rasam iti padam prayoktavyam. Kim sthane rasam iti tatra uttaram bhavati. So yaha vanaspatehi apakwani phalani prachinoti saha tebhyah vanaspatibhyah rasam na apnoti. Tebhyah phalebhyah rasam na apnoti. द्वितीय वाक्यम. यदि वतेहि अपक्वानि फलानि तदा. So supposing vanaspati apakvani phalani chinoti, if he collects the unripe fruits of the plants, then what happens? He says, what will get lost? Tada phalasya kim nashyati, what will be lost of the fruit? This is bijam. So tada phalasya bijam nashyati. Take out again kim
Write the whole of it. Bijam nashyati. 3. रुग्णाः जनाः कीदृशाः भवन्ति? What type of, how are the diseased people? How do they diseased become? So, rugnaha janaha mrutakalpaha. Kidrushaha, take out, mrutakalpaha bhavanti. 4. केचन जनाः कैः समृद्धाः भवन्ति? कैः स्थाने गुणैः इति. केचन जनाः गुणैः समृद्धाः भवन्ति. कैः गुणैः. एकं पदं कैः गुणैः. 5. विदुरः कं गुणरहितान् धनिनः वर्जयितुं कथयति? Why does Vidura tell to avoid meritless rich people? Which Vidura kam gunarhitan? Oh, I think this is a Khan should be there in Prashna. The question should have been Khan, Srinivas. Gunarhitan. So you can make a correction here. Those who are watching, not Kam but Khan. Viduraha Khan Gunarahitan Dhaninah Varjayitum Katayati. Then the question you can understand, which meritless rich people does Vidura ask to shun, avoid? So Dhana Vruddhan. What is the answer? Khan. Dhanavruddhan only, that is the only answer. Gunairhina. Dhanavruddhan. Khan, if you make a correction, then Dhanavruddhan. Yes, 6. यावत् मनुष्यस्य पुण्या कीर्तिः गीयते तावत् स कुत्र महीयते स्वर्गस्य स्वर्गलोके तावत् स स्वर्गलोके कुत्र स्वर्गलोके महीयते. Yes, स्वर्गलोके. Next, 7. कुत्र, replace कुत्र with स्वर्गलोके. 7. इति संबोधनम कस्मै प्रयुक्तम. पुरुष व्याघ्र इति संबोधनम धृतराष्ट्राय प्रयुक्तम. कस्मै धृतराष्ट्राय. चतुर्थी. सन्ति. हाउ आर दी सेंसेस? इंद्रियाणि चलानि सन्ति. एवं पुनरेकवारं उत्तराणि पठामि. भवन्तः शृण्वन्तु लिखन्तु च. प्रथम एकपदम् एवं भवति रसमिति. किम् इति निष्कास्य रसमिति संयोज्यम्. द्वितीयं तत्र अगेन किम् इति रिमूविंग किम् बीजम्. थर्ड वन कीदृशाः फॉर दैट मृतकल्पाः कैः गुणैः. 4 that is 5 is come is mistake is not suitable here. Khan we make it and Dhanavruddhan. 6 Kutra word should be replaced by Swargaloke and 7th should be Kasmai should be replaced with Dhritarashtraya and 7th Kidrushani becomes Chalani. Evam Dvitiyamshaha Astamabhyase Dvitiyamshaha Samaptaha. Anyam Kartum Shakyate idhanim samaya abhavat ekanimishaha. तरी केवलं संधिच्छेदं वा कुर्मः. वनस्पतेः अपक्वानि. वनस्पतेरपक्वानि रेफ. द्वितीय न आप्नोति सवर्ण दीर्घ संधि. न आप्नोति न आप्नोति नाप्नोति. तेभ्यः प्लस बीजः. तेभ्यो तेभ्यो बीजः. ओकार विसर्गस्य ओकार. तेभ्यो बीजः. चतुर्थ च अस्य. दिस इज वेरी सिंपल. सवर्ण दीर्घ संधि च प्लस अस्य चास्य. पंचम सधनतां रुति. सो यू सिंपली ताम रुति यू कैन जॉइन दैट. ताम प्लस रुते ताम रुते इट इज रिटन.
Sixth, mrutakalpaha hi. Visarga lopa here. Mrutakalpahi. Mrutakalpahi. Visarga lopa. Seventh, dhanataha apare. Dhanato pare. This is Purva Rupa Sandhi or Visarga Sandhi only. Not Purva Rupa, Visarga only. Dhanataha. Yeah. We can stop here. I think how many we have done? 7. Seventh we stop. Shubham Bhuyat.